Francisco and Marcela Reyes, Lolita Tayag, Felimon Miranda, Erlinda Villanueva, at Ding Maldang Caladua.
Pilipining pompo ng anak po ni Espiritu Santo, Amen. Orientala rin kay katampi pompunan, alalakit babaeng maya papilubluban, yung grasya ng Ginoo, mantabi kay kaingan. At kaya ko ang timurin. Kalugurong kapatid, potang mititipon tamo para king misa lalong-lalo na, potang piyesta, ang popang Domingo, ng kahit ang damantala at ang miyaya liwang lagyo, mamye kapasalamatan. E pumakanyan, kalupan din, yang pangtayang misa, batayang pasalamatan ng apong Ginoo. Pero meto nga kalingwan tamo, yung apong Ginoo potan di na nakatang grasya, tineman manibatan manakbag ibat kim banwa. At inyang dadalanan, deng tao. Ganiting kayo dawan, pasalamatan tayo ng apong Ginoo, yung grasya na ng kayang anak Jesus. At mira siya kay katamo, kapamilya tanda, rin kasangkapan na inaos na ng apong Ginoo. Yung Birhen Maria, at yung Aldoyti, kaganakantala, rin kayang Pengari, San Joaquin, Ampoy Santa Ana. At ang tao na sana itamo mo naman, maging dala na katamo ng grasya na ng apong Ginoo. Bangka nita lingkas, king kakatang parokya, king kapasalamatan kaya. Para kanitang pamikatagon na may nabuta king kasalanan. At pauli na niti itamo maging dala na ng kapasalamatan da ring aliwa, pauli ng kasiranan ng kakatang kasalanan. Sisyan tamo iti. At itong taking apong Ginoo na sana, pakaluluwa na katamo. Amin ang kuking Diyos sa mapamakalulo At kay kaya kayo kapatid, kapatid, imikasana kami na, yung pamiisip, pamangamano, ang pampamanya pagmaro, at yung pamagtamad kong kawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan ko mapayat. Ulita pa ni Kapuko kang Juan na Maria Kapilanmang Virgen, karin sablang anghel ang pong banal, at kay kapatid, ipanalangin niyo kuking Diyos ang ginutam. Yung Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katam. At yung pampataw rin kasalanan tamo, itala na katamuhan sana, kimpiye, alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
kasalanan aning metoyatu, pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Ikaw ang nilalako, karing kasalanan aning metoyatu, tunggapaning ke kaming panalangin. Tunggapaning ke kaming panalangin. Pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. O Diyos, kaya kami pipumpunan, pikalub mo kari San Joaquin at Santa Ana, imperpelehong pagimpengarin ng Maria, indo ng anak mong mikatawan tao. Manano na sanang din karelang panalangin, so panda kami magkamit, king kaligtasan apengako mo, king kay kaming balayan. Itiyaw doon mi kay kawa Diyos, king kapamilataning kinumi sa Kristo ng anak mo. Ang mabibigyan po magaring kampi mo, king kami tunganin banal Espiritu, manggaman king alangang ko. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sira. Ngeni rimpuryan tamo, ilapin ding taong maula. Ding pipumpunan tamo, karing midalandalandang dayi. Inggino atin yan lelangan, amaki labis-labis akabantugan, at karela meyakit indegulana, iba't pa king kamumulan.
Iti metungyang listahan, daring maulang tao, ang makidapat amayap ay epa bitasang mekalingwan. Karing karelang palipi, manatili pa itang maragul apibandyan, aamanara karela. Ding karelang palipi, tutupadla pa king kasunduan, at salamat karela, pati na ring anak da, tutupad lapamurin. Ding karelang supling, lamabayan la kapilanman, at kumupas bitasa, ing karelang dangal. Ding karelang bangke, mikut-kutno king katahimikan. Dapot, ding karelang lagyu, mabiyala pa karing sablang dayi. Ding bansa ihayagda ing karelang kapantasan, ing banaldang pamitipon, ding malda, idalit na ing karelang kapurian. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Os viene que in trono ng David, aking ipan. Os Kang David asusimong pengakuan emo ay ngulunan hingga biniemo amarungan. Ingetong karihanak mo, maging haliya, at yaring manalilig ka. Diyos pinilinen ng ginuing son, purineng maging kayang tuklangan nganan. Karin butuk ng kapilanman, karin ku ipaniraling pamagani ko. Ing Diyos Kay
karingayon ko ularing kayang kasalang naputing kayang kayangan sumulong at Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo kang Tito. Kaya ka, Tito, anak kong tune king kasalpantayanan abubuklod kaya katanga duwa. Katungkulan mong ituro ing panugaling aduan ning tutong doktrina. Sabyan mo karing makatuwang lalaki ing maging marangal la. Biyasang mamigil, king karelang sarili. Matatag, king karelang pamanyal pantaya. King lugod, at king kapibabatan. Antimurin, karing makatuwang babayi, sabyan mo. Ing manugali lang, antimong babaeng ating takot king Diyos. Ituruda, ing mayap, apanugali, at pakit da karing kayanakan ababayi, nung makananurong sukat luguran, ding asawara, ampon ding anak da. Biyasang mamigil king sarili, at mga linis apanga babayi. At biyasang mirapat dapat, kilubning pibale-bale, mga ganaka, at biyasang manusig king kaburian daring karelang asawa. Kanita, alang ninumang makapagsalita laban king amanong manibatan king Diyos. Ing Diyos lintad na ing lugod na't ganaka para king ikaligtas daring sablang tao. Ing grasya na yaing mumutos kaya katamo, batamong painggulutan ing marok a pamibiyebye at ing mayatong pamitan ning sarili. At mibiyebye tamong biyasang mamigil king sarili. Mipnong dangal at kabanalan keti king yato. Kabang panenayan taya, itang mapalad ayaldo, adatang yang mipnong kaligayan, i Kristo Jesus, akya katamong Diyos amaula at talapagligtas. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Panayana ing pangaligtas ng Israel, ing banal ay Espiritu, at yu kayo.
tabeya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Nga ng Jesus karing kayang alagad, kaya kayo mi pagkalubing makabalo karing misteryos tungkol king pamagari ning banwa. Dapot karela mi pagkalubingan ti kanyan. Pablasang itangatina mirina niya pa, ban maging labis-labis itangatso kayo. Dapot itangala pati na itang dita katso kayo, makuha pa. Magsalita ko karela king kapamilya tandaring talimhaga, huling makalawe laman, ela manakit. Makiramdam laman, dapot ela daramdam, ni ela makatalastas. Dapot ikayo, kanwanan nyo, ding matayo manakit lo, at ding balugbog yo makaramdam lo. Sasabyang kung tutuke kayo, ding dakala profetas at banalataw, materang pignasan, ing akit dasa, ing akakit yu. Dapot ere ko ang ikititi, at damdaman da, ing daramdaman yu, dapot era ikwang dimdam. Ing maya pabalita ning Ginoo. Sabi ko po din na potang umpisa na ng misa o bago mag-umpisa yung misa, narandaman tala rin may aluwang intensyon. Misang pasalamat. Katamo. May aluwang lagyo, may aluwa yung kakatamong papasya ka pasalamatan. Po. Pero tinta nga kakalingwan. Tudo pa salamat aking apong Ginoo. Pero yung apong Ginoo, yan ay mandarat ang kakatamong kabudya mo manakbag iba't kimbanwa. Ing kayang kayapan, ing kayang grasya, miraras kay katamo, kapamilatan na rin taong kalupatamo. Baka niya ng gawanan ni nga pong Ginoo. Anyang pepanwana na katamo, pikalubne, ing peka maulagang dining grasya, yapin ng kayang anak, Jesus. Nakapamilatan ng Jesus, akilala tayo nung ninoy nga pong Ginoo. Akilala tayo nung ninoy Diyos. Pero inya mo kalupang bala mo itang Superman movie, may kumbisay kim bano, may nakbagya kabut. Makanyan. Nune, may pahit siya, king metong babae. Yapining, indong Birhen Maria. Misan po, ganaka kay Ati Mel. Kitang nakanako mo nga na balo mula nino yung taong alampusad, ano? Balo ya po ita? Manan ako yung taong alampusad? Ako po may kapisip-isip po kalambat kay kuwayang answer. Sabi na kano, iyebang po yadan. Alalampusad. Huling kalakalupang may pahit na may putot na pusad. Kita mo, may bait tamo, atin tamong penibatan. Na po? Atin tamong ke puto tapusad. Ay mo rin sabihan, imbalang tao, dadalanan ng grasya na ng apong Ginoo. Pasalamat tamo, kaya kay katang parokya,
Yung kakatamong kasalpantayanan, iya mo mapupupus kang Isus, ang poking indong Birhen Maria. Nune, kikilalanan tayo mo naman, detang taong penibatana ng indong Birhen Maria. Pilapin, di San Joaquin, ampo, Santa Ana. Making kasangkapan nila ni nga pong ginubang karera, may paitya ing metong babae, Maria. At ining babae ngayon yung maging kasangkapan, ban mirasing kayang grasya, keka, kako, at yung babilog gayato, yapin ing kaligtasan tamo na mayakit ng Jesus. Yung Ebanghilyo kay katamang dimdam, Jesus nga na migsalita ka rin kayong alagad, di kayo na kapalad yung anak. Kasi rin ba tayong manakit lang, anak? Dem balugbugyo, makaramdam lo. Karingaliwa, may pagkalubyan. Nano po kaya mo rin nasabihan nini na manakit lareng matana. Matada, makaramdam lareng balugbog. Buri nasabihan nini, akakit de, inggalo na ning apong gina. Daramdaman da, impangimod na ning apong gina. At kapamilatanan iti, makisan metong da, king gagawa na ning apong gina. Ating alimbawa, darin taong makanyen, ilapin po rin gaganakan tamo, kaniting kaurasan. Santa Ana, Ambopa, San Joaquin. Yung kakatamong Santo Papa, Pope Francis. God bless his soul. Ya po yung may talaga niya 2021 yata ita, ang World Day of Godparents and the Elderly. Talaga ni bilang meto nga panagkat bandinan pamipaulaga karing mga tuwa. Na may king kasangkapan lamon naman king grasya na ning kasalpantayanan. Palagi ko anyang Santo Papa gewa ni at niya naman tuturo kanita. Intuturo na yapin itang balamo culture of disposables. Kita mo po, kaya ba mong minum, danom, mineral water, nanggawan mo, semo niya kabutitang, pibatan. Yung kaya makalungkot pa, akit mo kayong kilupisan ban malalakwan la rin. O kaya, yung pinumanan ng kaya kang anak, akit mo kalat-kalat o kaya pipanganan. Disposables. Yung kaya yung panlalawin ngayon lulubya mo naman, kung kaya katampami ugnayan, karing tao. Matwa na kalana ka. Lana kang ulaga. E po makanyan. Nabi siguro ngayon ng kapanahunan, nakala rin tatakot tumuwa. Uling bala mo, alalang ulaga. Hindi katamo Santo Papa, Pope Francis kapamilatanan iting kapag masosyanta bukas. World Day of Godparents and the Elderly. E mula lawen alang ulagay yung bem. Uling may kasangkapan ka, king kasalpantayanan. Kalupara mo, San Joaquin, ampo, Santa Ana. At siya katamo, metong yan naman panagkat ini. Niya pong nigugunam ko na po, tungkol kay ng katamong misa, po nung nanoy nga adake, padake na nga pong ginu, metong alinob king kutang king kanako sarili, tayo kadong. At yung pasalamat kay ka. Dela na nakatalaga ng grasya. O dadala na nakapaning grasya. Netong niya po siguro ni kutang tamo kaya kata. Aray sarili tamo. Kita mo, dadala na nakatakayan ng grasya. Pilan na rin pasalamat. Uling mabiyeta. Uling maging dala nakatamo ng grasya para ka rin aliwang. O yan ng Santa Iglesia. O yan yung burino sabihan ng maging katoliko at maging binyagan. Nahihitamon tinanggap king biyanan ng apong Ginoo. Maging dala nakatamo king pamipalaganap king kayang grasya at kalam karing aliwang tao. At syempre, metong iya ing sumbagal kaniti, banitam maging dalan na ning grasya. Ya pining pamaging makasarili. Nepo. Potang mahilig tamong kayong business mining. Mali po yung mining, ne?
This is mine, this is mine, this is mine. Patsiyang kakakitang this is mine, then, yung grasya na nga pong Ginoo, kaya milabas kaya ka. O yung panagkat ng yung kay katamong kapag masosyan. Balik ng talo rin kay katamong biye. Lalong-lalo na itamo pong atsuna keng edad. King denasan tamong biye, yung nga pong Ginoo, kaya tayo, at may king kasangkapa na katamo, ng kayang grasya. Itamong apo, o penganak na rin mga atwa, balik ng tamo, ininggewa na ngayon ng apong Ginoo, kapamilya tanda, rin kay katang apo at mga atwa. Pasalamatan tayo ng apong Ginoo. At po tasanang mititipon taking misa, at po tang babasan dala, retang intensyon ng pamipasalamat, ganakantala detan taong meging dalan, bang kanita may rasing grasya keka, ampo karing aliwang tao. Misan, ating metong nga tao, durut siya king syudad. Okay? Siya ketang lalam na nitang posti, makasindi sulu, durut siya. At atin niya sasabihan. Atin niya sasabihan. Kasi ketang karela lugar, ating batas, at ating kang apulot a pera o kayamanan, apulot mo, munta ka king syudad. At sabihan mo, menakit kong pera kanino lareni. So yung taong ini menakit yung pera, durut siya ka rin. So sabihan natin naman, menakit yung pera, niya ita sisit-sit na mo, menakit kong pera. Tutukiyak yung batas. Ale? Dudurut siya ka rin. Sabihan na, menakit yung pera, tutukiyak yung batas. Pero, itang diwa na ng batas, erulto. Siyempre, po tangala namang kumakareta, kekala. May makanyan? Kekala. So, yung gagawa na sisit-sitya mo. Kaya ba nanita minuli na, kakula rin yung ano. Wala naman pala makibanding, ana. Basta tingin siguro lawin, yung kaya katang kasalpantayanan. Bilang Katoliko, kaya tamo mo wangga garing utos. Nepo. Niya inaos na kataning nga pong Ginoo. Lalong-lalo na tamong membro na ng Santa Iglesia, itang bininyagan, bang kaniting kayang grasya, magus kay katamo. Magus. At yung tamo po kayong sitwasyon ngayon na halos makalbugya yung kakatamong lugar. Kete Pampanga. Lalong-lalo na po, retang at Chocandaba, Macabebe, Masantul, Lubao, etc. Po balo tamo ating bagyo. Balo tamo ating high tide. Pero, balo ko, mo purong makanyan. Atin mo naman sangkan. Yapong ambo, Cardinal Ambo, ginawa yung pastoral letter na kayang diocese kasi po makalbog malabon ang po na botas then isakot. At ang sinabi na it's not merely of the bagyo but because of corruption. Corruption. Ating grasya oneng may babara. May babara. Yung meto ang Katoliko, na yung grasya barado, makadalan kaya, I don't know, nung Katoliko yan. Potang yung kaya pa na ni nga pong Ginoo, miraras ka rin nga liwa, nun tutok nang king kakataan sarili. I think we need to think, we need to reflect. Nung laning ulagana, king kakataan kasalpantayan. Pasalamat tamo, kari San Joaquin at Santa Ana. Uling linto, ing kayapanan ng Biera, kapamilatanan ng kayang anak, Maria. At Jesus palagi ko, sineserya naman, ding kung na ampoy apo na. Uri sabihan, atin la naman daki, king kayapan, asinulong
kimpangataw ng Jesus. At hindi pasalamatan tamo king apong Ginoo. Bilang pamupus, ating ko pumurin panagkat kay kayo. Pilan na po kay kayo rin makakilala king apong Ginoo, tasyo rin gamat siya. Kilala yung apong Ginoo, tasyo po rin gamat siya. Talagang kilala yun eh. Ako po ay kilalang kilala. Na pinangkay kayong pangadi ko yung metong adwan ko, ginoninuyi ka. Pakilala mo yung sarili mo ka na. Palagay ko po, o yung metong nga maragulakulang kay katamo. Susulong tamo, kay katampa maglakbe. Pero tamo kutang ginoninuyi ka. Ginopakilala mo yung sarili mo ka na. Ulim po ang pakilala yung nga pong Ginoo kay katamo. Milalapat ka rin, pati rin panalangin at kayaduanan tamo. Tatandaan niyo po na po, Fiesta ng San Tiago. Linapit siya, ingindura rin nga dua. Santiago, ampoy San Juan. Ingimara tilang adwan kang Isus, at yung adwan kang Isus. At yung kung adwan kay ka, ana. Pota sanang miras ka king kang kayarian, deni nga na ako, lukluk laking wana ng pong kay limong. Na sinabi ng Isus, iwaintin dyan ng adwan niyo. Iraintin dyan, uli kasing iraintin dyan ng apong Ginoo. Uli ng apong Ginoo, kaya makanyan. Yung apong Ginoo, napagnasan itang ika the best ka, the rest alala. No, bawulaga, tamongan. O yan yung apong Ginoo. Kaya itang ibida mo yung sarili mo, lukluk ka king wanan, ampo king kaili. Nune, nining kaya katangapong Ginoo. Yung kaya katangapong Ginoo kakatula na po tang ika, ampo ako. Papakit tamo yung kasuyuan na makasulong yung kaganap na nimbyera ng aliwang tao. Taliwas siya ini, kaya tuturo na rin yatong. You want to become the best? Well, make yourself on top. Tukuluan mo la rin aliwa. Yung apong Ginoo, you want to become the best? Itas mo la rin aliwa. Pwedeng kaya katang apong Ginoo. So, kita po tatakot po tang mga dita mo. Kita na mo kabud manyad. Kasi po tang manyad tang manyad. Kita ang balo, ninimpiadwan ng tamo. Kaya po makanyan? Manyad na kang manyad. Manyad na kang manyad mangga. Kaya nisiping mo. Ba't makanyan niya? Kay mut na naman nini. Munta ka rin, ala naman mangga. Tinya swa. Tinya swa. Pero mangga. Kilalanan tayo nga pong Ginoo. Bang kanita, makapag-bibibi tamong agpang nung nido yan. Kalupa na ng Birhen Maria, kalupara ring apo ng Isus, San Joaquin, ang Popa, Santa Ana. Pangadiyo kami po, kaming pariyo. Para bang ganitang kaya kaming aldoldo pami biye-biye. Metong milalako kay kami, yapin ng pareming kukutang Ginoo, ninoy ka. Ninoy ka. Bang kanita po, kimpamanin mo namin kay kayo, era kayo dala kay sarili mi, nung dalara kayo, kinga apong Ginoo. Amen. Abi-abi tayo po ngayon ipasyag ang kakatang salpantayanan. Sa salpantaya ko ng Diyos, ipanglubos mayupaya, dinalangkin bano ang pongyato. At ang Yeso Cristo, anak ng bugto ang ginutaw. Pengaglik ang upaya ng Banal Espiritu. Mibay kanwan na Mariang Virgen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipakoy king krus, mete at mikut-kut. Tinipaya ka ring mete. King katungal doon sinubli ang mete. Pepayta siya banwa, makalukwanan ng Diyos, sigpang mayupayan tito. Iba't ka rin magbalik yan naman kiri.
Ano kung garing mabiyan po ang mga mati. Sasalpantaya ko kim banal na Espiritu, kim banal na kapulungan katolika, kim pamin sa makding banal, kim pangapatawad na rin kasalanan, kim pangusiblirang miring mete, at kim biyalang angga. Amen. Pakamalang kong bininyagan, manalangin tamo lalong-lalo na para karing sablang pamilyang Kristiyana. Nyatang manalangin, Ginoo, panwanan mo la rin kay kaming familia. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing sablang Kristiyanong talasawa, ban maging banal lang talapatutu, king lugod pilatan ng Kristo, at ningke ang iglesia. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, panwanan. Panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing kaya katang pibale-bale, ban kumatmula king pamitatambayan at kapayapan, at banding sablang galamena, parati lang makasadyang mamatawad, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing kaya katamong pamilya, manatili sana'y lingap, pamanantabe at pamagmasabal daring pengari, karing karelang anak. Karing anak, manatili sana'y kagalangan karing karelang makatwa, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing kayanakan, banakit da karing karelang pibale-bale, ing alimbawa ring karelang pengari, amiyayangat king bukasyon ng pamagpari, at biye religyosa, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing pinilida ing magdilidili king biye, akit da sana ing karelang misyon, lilingap karing makatwa, kamag-anak o pangunakan, maging lang grasya ami pagkalub karela, banikalat ing ganakaning Ginoo, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Para karing makatwa ang magdilidili, masakit at may kalingwan, akit da sanang masala, king kayantabe ding Ginoo, king pamaglakbe da king biye, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, panwanan mo rin kaya kaming pamilya. Ginoo, kaya banalan mo ipamiyasa, pamakiyasawa, kapamilatan ng ipasabing buklod, ng pamiyaptasan puso. Bendisyonan mo lasan at pabanalan, din kay kaming pamilya. Bangketa, kimbalang pibale-bale, mag-ari in kapayapan at lugod ng Kristo, kapamibigay kayabe mo, manggaman kapilan. Amen. Sabla darahun ni ikaw
Kalugrang kapatid, manalangin kayo. Kanitin kay kayo at kakundawan. Patangga para pa ni Diyos sa pamayupayan tuto. Tanggapan saning ginuy ting daon karinggamat mo. Kingi kapuriyan po ni kaligayan ni Lagyuna. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Kay pamimikilalang, iting sakripisyong darawin mi, kayang kapigaganakan kari San Joaquin at Santa Ana. Pagkalubana sana, king kang balayan, ingkanwanan na pengako mo kang Abraham at ing kayang palipi. Ito doon ming kapamilatan ng Kristong Ginu. Amen. King Ginu, mantabi kayo. At keka ang timurin. Ito syulare ang pusoy. Makatasno king ginu. Pasalamatan tayong Ginu at Diyos ta. Iti karapat dapat at matulid. Tuniping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos. Ing puriyan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man, ang pong nukarin man, o Ginu manalig pa, Diyos ang malugod ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Birian mo kari San Joaquin at San Santa Ana, manibatan ing malwad na ng panaya na kaligtasan. Bibay siya karela ing indunan ng anak mong mikatawan tao. Pauli na nita, linob ka king metong abayong kasunduan, king kekang balayan. Binalik may tao king grasya, king magligtas ng misteryo ni pamanatbus, at pagkaluban ming dake king dibinong biye, kapamilatan pa makisan metong nakang Kristo, at yewa ming talapagmana, king kayang alanganggang ligaya. Uli na nita, makiyagom kami kari sa blang anghel ang pong banal, king masayang dalit ni parangal da keka, at ngamingan pupuri. Ikapin ang panaloig pa, at yung metolelangan matampa na kapupurihan. Uling kikapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginuni, at yung upayan ng Banal na Espiritu, pagkalamanong sabla, layong papanalan mo. Alakantok ng mititipon king banal na kapulungan mo. Makanita manibat king kaya silag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, inalise daon may ampangya king kaligayan ng lakyo mo. Uli nito ikpa, panigapuni, palukob ang pabanal mula king Espiritu mo, reting ay ni daralamit daraw ni keka. Ba nagawalang katawan, ampong daya, ning anak mo, Yesu Kristong Ginumi, amin abilin kay kami, king pagmasusyan mila reting mysterious. At tatandanan mi pa, kanitang binging may pagtaksilan niya, kinwani yung tinape,
at pepasalamatan na kat pinuri. Piraso na yung tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawin parang kaya. Makayan mo naman kay Badan ng Apunan, kinwane kalis. Pasibayo, pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ko. Hindaya ni payong pong alangang tipan. Ami bubu para kay kayo. Ampo para ka rin sa blang tao. Bangkanita, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, yung pamikaga na kayo kanak. Pasyag tayo ngayon ng misteryo na nagkasalpantayanan. Yang ining kaganakan mi, o mapamakaloonay pa, ibakaligtas ng pamaylasa, buong kamatayan ng anak mo, imaligayang pamanyubli ng maybe, at yung pamaytas na banwa. Dahil makisadyang salubong, king kadwan ng panyatang, darawon may kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye ang pambanala sakripisyo. Baliktan na yung itong pakalulo, ing ayin ng banala kapulungan mo, at kilalanan na yung may daw ni king biyena, apaulin ng sakripisyo ng kamatayan na bilyan mo kami ng misut keka. Pagkala mo sana, kaya kami nga may pasikinangan, king katawan na pong dayan ng anak mo, king makatmuan kami, king banal ng Espiritu, at maging betong kami mong katawan, betong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalyarihan na kaming mirakayanan, king pimamanan ding banal mo. Muna kambening Nuana Maria, kapilan man Virhen ay induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe dari Santa Ana at San Joaquin, kambe ding Nuan mong apostol at maligayang martir, kambe ng San Fernando at Beato Pedro Suniga, ating sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasopan, alang patanat king arapan mo. Oy pa, iti sana ngayon ing pangasot mi keko, pasulong nana ing kapayapan ng pangkaligtasan, ning sabla king mabilog ayato, pasiglangan me sana king kasalpatayanan ng panlugod, ing banala kapulungan mo, akasalukuyang maglakbeke ti kinyato, kambe ning talasuyo mo, Ilio ing papami, at Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emerito mi, ding sablang obispo, Jesus ing kura paroko mi, ding pari ang pondiakono, ding sablang susuyok king banal kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo king anak mo. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo ing panalangin iting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Pagkaluban mo la mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawt. Ding kapatad ming miyango na biye, at ding sablang keka, may matula ampon may muna keti king yato. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong no ka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Yesukristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo,
Kambing ang pong kaya, kagom ng banal na Espiritu, sablang parang alampong ligaya keka, o Diyos ipang lubos mayupaya, manggamang kingalanganga. Himit mong kasalpantayanan at kapasalamatan, bawas tamong yan, iking kakatang kaluguran na ikipa, at nga tamong yan malalaki. Ikabos mo kami, king sablang Maroko ikpa, balikod mo paggalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasopan ng pakalulo ko. Mitibawa kami sanang parati, king pamanalipan ng kasalanan. At mikapyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligalikan. Kapampanayan ng pampangsadyan mi, yung panyatang nami pumligaya, ng talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos ay upami, yung ginume Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakwan ko kekay, yung kapayapan ko, babiya ko kekay. Kaya mo saan mabaligdan din kasalanan mi, nanipansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Lahan mo yung pamayapan ng pampisan metungan, agpangking kaburian. Ika mabibiyang pong magari, manggaman kingalangang ka. Amen. Yung kapayapan ng Ginoo, ang tabi sana kapilan man kay kaingan. At keka ang timurin. Matula tapong yan ng ipakit, imeka kami itong tamong king kapayapan. Kayapan po.
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako, king kasalanan ng yato. Wala rin mayawis king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Atinta mo pong second collection para po king Mother of Good Counsel Seminary. So pantaya po yung seminaryo king pamiyubog ka rin kaya naka na magnasang maging pari king kaya katamong archidiocesis kapamilataning sahop tamo ampon ni kaya katamong panalangin.
pakiramdaman tayo po ing mapila ng amano, ibiyan na po ni kaya katamong kura paroko, Ireverendo Padre Jesus Layog Jr. Mga dita mo pa mo po, talakad kayo. Malalangin tamo. Ngayon tinggap niya iting sakramentong pawaga at babiye-biye alanganga pagparulo po mi keka o Diyos ay pami ing asoy wanda kang mipnong katapatan at aluguran mila rin kay kaming familia king milalablab alugod alang-alang king pamanuntun mi karing banal na familia ng Jesus, Maria, Jose, Joaquin at Ana. Ito doon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Maya payabak po kay Kongan. Happy Fiesta po kay Katamo. Viva Apong Ana! Viva! Viva Apong Joaquin! Viva! Okay, buri ko lang mo pong ipakilala at pasalamatan mo naman din kay Katamo pong bisitang pari na tinagon. May kisan metong kay Katamo, kaniting kay Katamo kapag masusyan, kaniting ka-fiesta ni kay Katamo pong patulunan niya po. Apong Ana, ang papay Apong Joaquin. So pasalamatan tayo po Father Ryan Sumang, ya po yung parish priest ng San Isidro Parish, karin king Kamba Arayat. Apo. At yung kakatamo pong siping balemo naman, parish priest na po ng Santo Domingo Parish, king Mexico, Pampanga, Father Stephen Susi. Itutuki po yung Father Angel Gamboa, king Blessed Trinity Parish, king pong Pilar Village, king San Fernando, Pampanga. Tutuki po yapi ni Father Imart Ocampo, ya po yung parish priest na ng St. Ignatius Parish, Karinting Manibog, Porac, Pampanga. Of course, yung kakatamo pong metong akabalen, pari, kay King Santa Ana, ibat mo naman po kay ni Tubo, kay King Baleng Pimpin, na po, iya pong Ching Fertes, ya po yung parish priest, Karinting Villa Maria. Okay. And then, yung kakatamo pong resident priest, kaniking parokya ng Apong Ana, Father Romer Tubo. Okay. And of course, pasalamatan tayo po yung kakatamong mag-preside, kaniting misa, alang aliwan, yung kakatamo pong kaluguran na Arsobispo, Most Reverend Florentino Dong G. Lavarias. Palapakan tayo po. Thank you, Among. Karingay na pong ginusal at maging parti na po niting kakatamong preparasyon at kapag masusyan, dakal na salamat. Karin pong kakatamong Parish Pastoral Council, various mandated organizations, then pong kakatamong 4 groups, nagtang clusters. Ginusal mo naman, baka nito maging matagumpay po yung kakatamong kafiestan. At makanyan mo rin yung kakatamong LGU, king munisipyo na ng Santa Ana, king pamanimuno na po, yung kakatamong kasalukuyan na mayor, yapin po yung Mayor Ferdinand Labong. So, palakpakan tala po din. Okay. So, pasalamat tamo na may panawunan tamo po ngayon na po, po masyadong bubulos singuran. At sana po, abe-abe tamong magsaya at isunduin kaya katamong pamamiyang kapasalamatan at kapuriat king Apong Ginoo at karing kaya katamong patulanan. Dakal pong dakala salamat. So bayo tayo pupupusan ng kakatamong misa, buri ko lamang pakilala kay katamo at adwan ng kayong pangadi para karening apat tamo pong seminarista na magsadya para king karelang diaconal ordinations in the coming months. So, JP po, JP Toting, taga Makabebeya po. Alan Paul Mariano, taga Bitas Arayat po. Kaya ba po, Kavin, na po Kavin Simbulan,
taga Madapdapya po, Mabalacat. At katatawlian, Harold de Guzman, taga Hensonville, Angeles City po. So, pangaditala po na sana lalo lumalab yung karera ng lugod, muking apong ginu, nunay lalo na po kay Santa Iglesia, especially kay King Archdiocese Tamo. Salamat po. Yung ginu, manatili kay kayo. At kaya ka ang timurin. Ito ko ila po rin puntukyo at adwan tamo yung bendisyon na ni nga pong ginaw. In Diyos, aligaya datu laring sablang banal, bendisyon na kayo sanang alang kapupusan, ikayong sablang biryanang magmasusi kaniting kayo dwanan. Amen. Amen. Mili siya kayo sana, king sablang panganib, king kapamilatana ni pamanantabi dari Jesus, Maria, Jose, Ana at Joaquin, at mabiyasa kayo sanang ni Biebe Banal, king kapamilatan ng karelang alimbawa, baka yung mayakit, babiya ka sa iwan, kapilanman, king Diyos, at karing kaparang tao. Amen. At nung akamtan nyo na, Canberra, karimbanwa, ing tulang alang kapupusan, ipamatulan niya sana yung banal na kapulungan. Ngining balo na, king ding anak na, makayagom la, karing anghel, ang ponin sablang banal, king alanganggang kapayapan. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipayan tuto, ikpa, ampoy anak, ampoy banal na Espiritu. Amen. King misa mayari ni, umeta na kayo ni king kapayapan. Salamat, King Diyos. Fiesta po.